Hello, family members. Welcome back. Guys, aji to local rice aru local chicken banai na khabole ase. Supporters ekjon para request kurina ase, local chicken aru local rice ekbar etu la mukbang anibi koina. Apni khan ki request kuri ase, moi bi sob to respond kuribole paribo kole napare moi bi. Hoile bi moi para para la to apni khan ke loi kena ani dibo. To guys, aji to ekdam special la ekta dishes hobole ase, local rice with local chicken. To etia process start kuri dibo, so keep watching. Guys, aji la chawal tu local la chawal ase. Local rice lote banai na khabole ase. First te chawal dholai dibo, ekdam bhal para dholai dibo chawal. To guys, chawal tu ekdam bhal para dholai dise de. Eku letera nai. Ene bi local ase. Pani dali dibo. Bas. Etu, chalo, jui te pakai dibo. Etu best spoon. Ena hilibo lage. Bhat bohai di kena na. Aro sobse taste to etu jui te bana la taste thake de, bhal pe na, specially local rice khan to jui te banai bishi taste olai. Bhat to hoi jai ase, pani phula shuru hoise. Guys, etu pata bhat la dikchi te bon kuribo la ase. To pata na phatibo nimite moikhan ki kuribo koile to jui te ena kuribo lage. Jui te ena adha adhi pakai dise koile to pata ketia bi phatibole nohoi. Karne hoise. Duita double kurina bon kuri dibo bhat la dikchi te. Ena kurise, ketia phatibole nohoi pata na. Pata already bandi dise. Etia jui toh olai dibo. Nala juli na ja la na. Etu khan thik se olai dibo lage. Bas. One, two, three. Tinta ena round kuribo lage. Bhal toh dikchi banaise koile. Ena hoile toh hoise ekdam special pra paki jabo. Mane pata etu part hoa time te aru etu part aru etu part na tin bar round kurise koile hoise. To finally bhal toh hoi jaise, etia paki jabo. Aru guys, aji la items etu ase. Tomato, beans, long beans kati dise, aru racha marcha, piyaz, micha la pata fresh fresh hoina olop thali dibo, aru local chicken ase de, aji la toh eku boil asile nohoi, local chicken. Chalo, etu banai dibo etia toh. Guys, tel toh garam kuri dise. Tero start kuri dibo. Ene racha marcha ekdam dangor piece, ekta piece thali dibo. Beans aru tomato. Mijinga leaf. Chili powder. Aji la special chicken. Ban kena rakhibo, olop minutes jabole dibo. Aro aji la special boi, moi la favorite ase, long beans. Etu khabo boin, etia pura ready kuri dibo. Tai la rusi khan tani dibo. Wah, hoi jaise de, guys. Ekdam bhal paki jaise. Last final kuri dibo, etu garlics. Hoise, bhal pa hoi jaise de. Tinta round pura round kuri dise. Aru bhal pa hoi jaise, sabji bhi hoi jaise. Chalo. Guys, chalo start kuri dibo local chicken aro local rice, sai da. Aro one king chilli, beans la boin, short pack ta lo. Shuru naja age de kiman apni khan ahina sai thaki ase. Enjoy kuribi sai kena, aro please pra notun viewers khan apni khan pra view kuri thaki ase koile naparina subscribe kuri dibi. Chalo, first bite. And one thing, thank you so much for requesting. Ekdam khushi pai ase request kura karne. Moikhan ghor te toh local chicken toh nai. Parise hoile bi muri thake karne, bazar te para loise local chicken na. Guys, bahut enjoy kiya hai de aaj ka khana na. Ekdam bhal para enjoy kurise. Apni khan bi sai na enjoy kuri ase koina hope ekta ase. To thank you very much for watching. Don't forget to subscribe if you new to my channel. Chalo, next video log karo. Bye bye.